Martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita i ma na tarsurat di 1 Kronika 22 ayat 14 sahat tu ayat 19. Jala ida ma, di bagasan hasusaan pe ahu na sela on nunga huparadian di jolo ni Jahowa 100 talenta seri, jala 1.000.000 talenta perak, ianggo tombaga dohot bosi ndang dapot timbangon binahen ina, godang na tole angka parhau dohot batu paradi ingkon tapaombur be tusi. Angkup ni i ma sai torop angka tungkang ni ho, angka pandakdak batu, angka tungkang batu dohot tungkang hau dohot torop halak pande marragam-ragam. Taringot tu seri, perak, tembaga dohot bosi, ndang habilangan godang na tole, hehe ma ho jala ulahon sai donganan ni Jahowa do. Dung i didokkon si Daud ma Israel asa ditolongi nasida si Salomo anakna i, ninna ma: Nda Jahowa Debatamuna mandongani hamu jala mardame hamu humaliang dibahen? Ai nunga pola dipasahat Ibana angka isi ni tano i tu bagasan tanganku jala nunga tano i di adopan ni Jahowa dohot di adopan ni bangsona. Antong padiri hamu ma rohamuna dohot hosamuna mangalului Jahowa Debatamuna i jala hehe ma hamu laho mangulihon inganan na badia ni Jahowa Debatamuna i asa masuk di dua poti parbadia ni Jahowa dohot ulaon ni Debata angka na badia i di bagasan joro sipagoar Jahowa. I do sahatna. Dongan sahaporseaon, topik turpukta on padiri roha dohot hosa mangalului Jahowa. Di hamu angka dongan sahaporseaon, sai somal do adong di bagasan ngolunta on, ndang sai sude na tapingkiri i dipatulus Debata. Aha do lapatan ni i? Asa sude sangkapta dohot nang ngolunta ingkon dohononta do supaya Tuhan yang menjadikan, karena hidup ini tidak ada kebetulan, tapi adalah sebuah rancangan Tuhan. I do na taida di turpukta on, sada cerita na menarik, na si David na naeng mambahen bagas joro ni Debata alai ditolak Debata. Daud sudah terlalu banyak menumpahkan darah. Alani i didok Debata ma ndang ibana, alai ianakhonna si Salomo ma. Molo pe ingkon si Daud do na mamboan bangso i jala diagung-agungkan, alai ingkon taingot do Tuhan tidak ingin pe Allah dibangun oleh Daud. Molo tabayangkon rupani songon dia ibaratna hita ma jo songon si Daud. Didok ma ndang molo Debata, hape nga loja hita marporang, nga loja hita mambahen angka na denggan, nga loja hita mambangun, alai didok ndang gok molo ninna. Ra protes do hita, ahu pe ra protes do. Jala dohononku ma nunga huulahon on, nunga hubahen on, hubahen on, hubahen on, hubahen on. Bahkan didok nangkaningan i tenaga kerja asing, tenaga kerja ahli sudah hadir. Nunga diparo ibana rupani. Bahkan angka bahan-bahanna pe, angka tumbaga, angka bosi, angka batu, angka semen, dohot angka hau, bahkan angka emas dohot perak, nunga iboan ibana, nga tersedia ninna. Holan mangalehon, holan paimahon persetujuan sian Debata. I do na menarik di turpukta on. Alai ndang dipaloas Debata. Ala ndang tadok nangkaningan i, alai didok alasanna karena Daud sudah terlalu banyak menumpahkan darah. Sian on do hita di hamu angka dongan marsiajar sian si Daud bisa menerima keputusan yang Tuhan buat. Jadi do nangkaningan i, keputusan yang Tuhan buat itu itu membuat keputusan yang luar biasa. Jadi, di ngolunta pe songon i do angka amang dohot inang. Mungkin hita pe sipata maralo tu rohanta, na dadi hita ulahon i nunga loja hita martangiang dohot baen angka na denggan. Bahkan apa yang kita gapai sudah terlalu ini, termasuk dalam pekerjaan, menggapai apapun, angka mungkin di angka na parsikolaon dohot angka cita-cita. Tapi ada salah satu keputusan itu hanya di tangan Tuhan. I do na mansai menarik, molo taida sian turpuk on, sian buku Kronika 22 on. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, keputusan ternyata dohononta do holan di Debata. Nang pe naung loja hita mambaen, nang pe naung loja hita, alai ndang adong sidalianta, marsidalian mandele, mandate, lapatanna songon on, gabe ma, gabe ndang mula-ula be. Alai boi do halak songon i, salah satu di gereja. Benar istilah sisua boi. Ala ndang pas na di roha ni imana i, di sangkap ni imana i, i ma di keputusanna i, di huria. Godang do songon i. Gabe ndang dapot angka na dison ala ndang diterima pendapatna i, pindah huria an. Dison muse ndang dipasahon imana kehendak ni imana, ndang dapotna i, pindah muse tu huria an, pindah muse sampe olo-olo na marpindah-pindah bahkan sahat tu na mate. Sai holan na pindah-pindah. Alai na menarik, ingkon marsiajar ma hita sian si Daud. Asa unang sai tasuhat pasu-pasu ni Tuhan i hombar tu hangoluan ni dagingta dohot tu hisap-hisap ni hadirionta. Unang be tong ala pistar hita, ala ni pangkat, ala ni hamoraon. Jala unang pola sai loja hita mangetongi i, dohot naeng mambaen i, dohot mambaen angka dia na segala macam. Boi do i gabe patudu pangabian. Nunga loja ahu, nunga hubaen on, nunga hubaen on, nunga hubaen on, nunga hubaen on. Boi do songon i. Alai na menarik di hamu angka dongan sahaporseaon, bagaimana kita pardiri roha dohot mangalusi Jahowa. I do na mansai menarik. Alani i angka dongan, i ma naeng ajaran tu mangkasabaphon. Lapatanna mangkasabaphon, bersyukur, asa ingkon tahasabaphon do angka na tajalo i. Boi do taantusi lapatanna mangkasabaphon on, bersyukur mangkasabaphon on. Ketika kita mendapat songon si Daud, di mana do sude pangkat, dia segala macam jabatan, dipasupasu Debata, dilehon Debata, alai i ma na gangan i mensyukuri, mangkasabaphon na adong. On do na boi diarahon tu hita asa naeng di bagasan ngolu on mangaranap hita tu asi ni roha ni Debata. Mangaranap hita di na adong, di na tajalo na mangkasabaphon di bagasan ngolu. Na mangihut naeng taida sian, marsiajar hita sian si Daud, mangkaringgashon angka ulaon. Molo tung pe, hata molo tung, molo ndang hita be patulushon Daud i, ingkon marolopolop, ingkon marlas ni roha. I do ra. Jadi menarik do i. Alani aha? Dengan mengarahkan hati kita mencari Tuhan. I do. Jadi di bagasan kemampuan na songon i do hita. Adong kemampuanta i ma nangkaningan i bersandar kepada Tuhan. Jadi molo taida pe dison rupani salah satu keinginan Daud untuk membangun, molo pe Allah, alai imana songon raja, tapi Allah yang mengizinkan. On ma rupani taida. Molo tadok alani dosa do, molo tadok alani aha i, tapi di sini jelas sekali Allah sudah mempersiapkan. Alai ingkon taida do disi rupani di hamu angka dongan, ndang na sala na binaen i. Alai naeng idaonta i ma haporseaon dohot pangantusion tidak perlu dipertentangkan. haporseaon dohot nang sangkap ni Debata. Alani do na mansai luar biasa molo taida dison hasintongan na sian Debata mamboan panandaion sude na saluhutna, termasuk ma si Daud sendiri. Bahwa Daud itu tidak lagi hanya mengandalkan pikirannya, tapi iman. I do na lewat tadi so. Haporseaon ni ibana i do. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, mansai tabo do turpukta on tu hita. Molo tadok rupani aha umbahen tabo, baen botoonta do songon reaksi si Daud i tunduk sepenuhnya kepada Tuhan. Ia menerima keputusan Allah dengan rendah hati. Nah, hansit pe i, hape ia tulus di mana dengan menerima keputusan dari Tuhan pun apapun yang terjadi. Taida pe disi dipatupa angka na sipatupaonna, diparade ibana i. Satu jawaban. Tindakan Daud memberikan kita sebuah salah satu nangkaningan i na hebat situtu, yang justru tidak bersungguh-sungguh, tetapi dengan rendah hati hanya untuk menyenangkan Tuhan. Na mangihut Daud salah satu berhasil mendidik anaknya, mengarahkan anaknya untuk tetap melanjutkan, patulushon sangkap na marhite bagas joro ni Debata, mengarahkan ibana tu ulaon hasintongan i. Dison do sada harapan na binahen si Daud, menyadari dan memberikan sebagai tanda keberhasilan itu adalah dipersiapkan untuk generasi manang tu ianakhonna. Alani i di hamu angka dongan sahaporseaon, parsiajaran na arga do on tu hita songon natoras. Molo tadok rupani sebagai orang tua, sedapat mungkin kita mendukung angka ianakhonta i sampai setinggi-tingginya. Ingkon iotothon sada parsiajaran na tagarisbawahi Daud itu keberhasilannya. Ketika kita juga perlu mendidik ibana, bagaimana kita dengan ilmu, dengan keberhasilan, tetapi tidak melupakan Tuhan. Suatu saat, ama sahalak, keluarga sahalak, orang tua menghantarkan anaknya, baik itu untuk pendidikan, baik untuk haporseaon, nang songon i tu haporseaon na pertumbuhan ibana di gerejana, di huriana. Harus ima pendampingan-pendampingan anak belajar akan firman Tuhan, pendampingan untuk belajar akan ilmu pengetahuan, dan pendampingan akan hidup yang cerdas, hidup yang spiritual, dan hidup yang beriman dan berilmu, dan harus dikerjakan di dalam Tuhan. On ma na tabo na huida sian Daud adalah sebagai orang tua yang mampu menggenerasikan kepada anaknya Salomo. Amin. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata, marhite hata.